Lalu Opis Servis Veteriner Sarawak JPVS terus diaku ketegal jasa nentu kejamin bekal pemakai enggau penegap industri betupi negeri. Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Sri Dr. Stephen Rundi Utom, madah ke pengeransing enggau profesionalism JPVS jadi siti ari sektor besar ba ekonomi negeri. Ia nyebut jakonya nengah teks jako dibaca Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Maclean Martin Ben, serimbai pengerami ngenang jasa Opis Servis Veteriner Sarawak tahun 2025 itu hari 5. Ia mega merangsang JPVS negap kerjasama strategik enggau raban peribit enggau pemekuh industri dikena nentu ke sektor betupi tumbuh meruan lagi enggau nemban. Pengawalnya diperhati berguna ndar dikena ngamat ke vision ngangkat ke Sarawak jadi pengeksport pemakai setipak enggau strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Pengeraminya mega ngerami jasa bala pegawai enggau staf JPVS dengan anugerah servis nyulut ngagai 20 penerima seraya anugerah ngendang jasa ngagai 5 pincin gawak 2025. Kelimpah harinya, pemanah servis dua staf ti habis kontrak gawa enggau dua belidar gawa ngagai agensi bukai mega dikenang.